Sasa hebu na tuombe. Asante Baba yetu, hebu siku hii katukaribishe katika kiti chako cha enzi, tunapoenenda kunena juu ya familia zetu. Baba wetu, mkono wako uonekane juu yetu na utuongoze kwa yote, katika jina la Yesu aliye Bwana na hata mwombezi wetu. Amina. Sasa tunataka kuanza kutoka cha kitabu cha Isaya 3 fungu lake la 16. Isaya 3 fungu lake la 16. Tutaenenda kwa haraka sana kwa ajili ya ikawa Mungu akatubariki na mvua. Isaya 3 fungu lake la 6. Isaya 3 fungu lake la 16. Isaya 3 fungu la 16 tunapata ikisema hivi. I'm sorry. Bora togo chikosoma somo nweke gusi. Isaya 3 ekebungo kyaje ge 15 nalimo. Igwa ringana rinene likoruga ligoteba iga. Omonene niga goteba abakungu ba Sayoni nigo bare nigo bara aberori. Nigo bagotara basongorete amagoti na bago akakania maiso are no kugania okobe. Nigo bagotiratiria ko bakogenda na kuya chinchigiri chire amagorabo. Abakungu ba Sayoni nigo bara aberori. Abakungu aba ba Sayoni nigo bare basongorete amagoti na bago akakania maiso are no kugania okobe. Nigo bagotiratiria ko bakogenda na kuya chinchigiri chire asa magorabo. Abana ba Nyasaye asa abakungu bari bamenyeta asense. Abakungu bari bado batigarete asense bataramumanya Nyasaye. Igwa abana ba Nyasaye nigo bagotara naende nigo bara aberori naende nigo bagotiratiria basongoreta amagoti abo. Igo bakobugi chinchigiri chire asa magorabo naende nigo bagwakakania maiso bari no kugania ko babana ba Nyasaye. Igwa ringana rinene ingabono abakungu aba ba Sayoni naende ngotebia abana ba minto iga onye goko iguringana eriga ndigo soeti buya ayatako na kongecha aye riba go kongecha naende to onye go kongecha ayamanya kwagechiro muika agakogera mangana mbwate tinya ruseti buone korene niga korwa segetabu kyo monene. Amina. Abana nabonyi gwete ngabande basundo gete mbata getikonora ongo etase barensemo akoigungane byanda bikomoroma aye ribaga byarenge go koromenda obora nyore bigo komena. Igwa aye bana tegerera ringana lya Nyasaye. Abana ba Nyasaye abakungu ba Sayoni nigo barenga aberori. Abakungu aba ba Sayoni nigo barenga abachai. Abakungu aba ba Sayoni nigo barenge bagutara ekara bagutara asichipara nigo basongoreta amagoti naende bagutiratiria bakubugia chinchigiri chirasa amagorabo naende nigo bagwakakania maiso bare no kugania okobe. Igonga bano goko igwa mangana ya igagocha chinchigiri chamagoro nkonyorora abantu babegete chibangoli chinde chamagoro ondobeke chamagoko ondobeke chabigoti lakini naendo muntu ni gagotacha hata gete komaga maganga mbando chebono. Igwa abana ba Nyasaye ekero konyoro kutara bwebo yatienchereta liendonge igwa muno monene agoteba igo bagwakakania maiso bari no kugania okobe. Amina. Omaete sisto yo na komoro inche na morore aro korwali bono ngo chwika igoro gana igumoko eres bono na nyori rero na inche na monyorira. Amina. Lakini amangana mane bono reno nyoto kwigweke gusieke ngo kwana eseni yara to kor ke kigwa bana ba Nyasaye kwa mana konyoranga abakungu abo ba Sayoni go bara bero na babwato ko gani koroko bagwakakania maiso asa yo monene nae abakungu ba Sayoni oborwire bogo sunyora chitukie chiaba naende abashori chianga abatige baregetirianda bono asekero gwakakania maiso bwato ko gani ko babana ba Nyasaye. Igwa abana ba minto nabakonyora ko bwato ko gani kwa basaji gwete nangambanyo kwanyora bonzi tiganko erase Nyasaye okurire samarika ya machano ni gagotebanga nko bashori ari chitukia abatige baregetirianda abasunyora chitukia chitigare chirebosa batigara amasyo kare lisyo abana ba Nyasaye. Aya 18 gyateba aseri tukelio omonene nabaure ebinto byonsi bechaberete
ebitange by'amagoro igwa binto byonsi bechaberete ebitange by'amagoro na ebitinti n'ekisonoi n'ekyamagoti igwa Nyasaye bono ngokourari na kiago kobiura oroche kwangeire wekoya bono gaiga gose kwagotire tinga kigwatira tire timuna mogosea ni gabwate kienie kiya abana ba Nyasaye abakungu ntabwate tabiende taringiya ekeroko nyaro mukungu badore ne chinguru omukungu ekerore ne kieni igota getego soka kurwa senga yawo gokubwatereria musacha kwana komatabinga kende ngeyora ngeresa seitotari amagerire wasoka senge nchoma tenga bado nori ne chinguru wasoka ngani sino na amagetariri kona abasacha ogo chikoria abana ba Nyasaye Nyasaye okurira ogotebanga obwero rio bwate igwa abana ba minto nago sunyore tukie yo kwerorera nago asiori chianga chirio kwerorera ogotara busa Nyasaye nago asiori agotige koregetiriana inga karabo nara agwa asiori nege susuro na kera kiboigo nonyore abana ba Nyasaye aina mangana manene naenda mangana maroro inga naenda abarusi chisonoi abarusi ebitinti abarusi ebinto byonse mubegeta asama gotia sengencho yo gwechabera igobona keroko nyoranga mbwechabere tengenche ndo mobere apart from engenjo Nyasaye gotongete abana ba Nyasaye obe ange egeko geroko gani kwao ni gokoroko gani okobe obe ange amaene asege susuro kyo monene tuamana konyorage goteba 19 na ebigara bya mato nechitai kya maboko na ebicha nebiechabero byemetwe na ebinyuri bya magoro nechingini chikwoboeria nechichuba chire na maguta agotioka na ebite byogwekongera ntwasomete gorogoro ria bite omonto go bwate ebite aigwa naboko nyoro bwate ekebeti kiao ekebeti ekegana bobegete chiro pie chigo begete ime naende akariogo nkarorero akarioga akaiga nago gosuma abantu egara bagochere igwa Nyasaye ngo kurare binte byonse Nyasaye ngo kurusiare bitinte bigo begete samagoro Nyasaye ngo gwasiora agoria agotige koregetiria nda abana ba Nyasaye ekero bonogo kora yonsi omanyanga nege susuro ngo chichakere nebite byo gwekongera inga igo bona nga kururi tangani obotongi bwa Nyasaye na manyete nga abantu mbakorete bibe abana ba Nyasaye abantu mbakorete bibe ayonye kobwate bite bono obugete nayo motangani mbiarengo rokurukare baba Simon yomorogi no barenge lakini omwali oyonyore togotore kana atoregete no yotachiete goitabera ne ryogiria Nyasaye nere nanyore togosirwa abana ba minto igenge nchende tigatomoira nero monene totigo gokora gweito kwebibe abana ba minto naye korate nakise chinde kware ligere likorwa motuwa bakanse onye gokonyora nga tori kwerora biya genda ashekera mna bana chisaloni cheito chirega abana ba Nyasaye chinyomba ntuaga chete gokonyora enyomba yawo nere dirisha yekerore genda korate nene iga kware ligere liga kerige go kwake bigicha korugoro bakanze kware ligere linga mbuyore kwara onjoka kwara ligere lige sona moino mbuyore gokonyora nga tori bobe oira ne nyomba bwa choke amina ekero Nyasaye atara koige susura abana ba minto tigata ko na gotara bosa igwa bana na bakonyora nga igo bachore to mobere bwanze mondo bwate mioro abachore chinse mo chonse mioro bari mo bachore te monde merari agako garabana nkwera samangana ya Isaya 16 naye ogendo chikorigereri naye gokonye okero uchikona kwegeraje bieka bana ba Nyasaye igwa ekerora anyorenga na bo bachore te mioro amaene pi emioro na mamiria gweto na mamiria ya tori koigwa kune no nyana gekon muna bana ninga tinko ga chikuna basacha bari bakwemirerie kiare kama obwata igo gochiro sana nga na endo mana gonte yatinga ngamada munaki aye swara no adwa abasacha bana inu mogo to kwani kwa mire iri kiare kama kwa mana kokora matenge ntonera mogo mwangeje yani kwa mana korusiga kwa mana kokora iga morote lakini timba nyitinga kabako go wancho kete go kabe andika chief na no mali ye kwa mana konyoro mondo na diota kete kama someko okobako abalende aitangi corona ndoi wana nero mbiya yara achete abantu goto kwa kanesa rudi diryota tege tigo nkwanya diryota na wadatinga nkochi komorona igunga ne byanda bikondi corona egajiche gatabakero monta ite kando no yonde amina igwa nabaya achete egere kworokie inga abantu bono ensejega titori buya tuamana konyoranga ekero totakora yonsi ntonyore egesusuro ekero tora asiori guchianga totikare tori bosa tuamana konyore merongebere gagotebanga
na ebinyuri bya magoro ne chingini cyo kweboria ne chichuba chire na maguta agotioka na ebite byo gwekongera igwa ne bebire chabigo chibya chaka iga chinsa cheringana motiga tiga badikoni bakore gasi anya badikoni mba konyara banyoronde na era mwa ni korwara abana banyasaye kwogerara abantu abadikoni tokonya badikoni mba yo kanisa ma wana omogotiga manyoro muntu ogwako agote nagari onyoro basaniro muntu igwa abana banyasaye aiga bana nigo konyoranga eiga none chigoti chyo kwambara chianga chinterere chiango ga netikobeka cherigori kobua okogani konde okoiga gwokobeka egare tunyare ko batokorengani nyasawe ito nanyare ko ba chiganjo chemenyega ne chiganjo che ne mebuko yakoboko na ebirore na ebirore ne chianga chegatani cherigori rinene na ebigogwa na ebietubo igwa mbaka nonye nebirore onye to mburware tia maisa abana banyasa kora ababo saigo otari kobeke ebirore abana ba minto bono gega kwamana konyora kero monta atagete kobeke ebirore ko gichaka nyora ta bantu bakobeke abagento gekoerese onye to ruware tia maisa ta kobeke ebirore abana banyasa asaba subati bali abakemogo kina bono asaba abana basai ta kwerenge ebirore asa maisao munabiko na robo sibwao igongo chikobirusirimo kwamana kwa bamune katuni abana baminto kwanyorerio eri kwende keni kyao ya sarekire wekera kerengo ngato kobirusiga onyare ko bagogwetinyi nonya no bosibwao igwa bono ebyo byonsi nyasaye nanyare ko bagagubiyura ko ruase tore nonya ne byetubo ibagario igwa kebungo ge 24 ibagario gotyoko kuya no bogundo borabeo neri ibagario riorokini nengori erabeo neribaga rietukia eroisirie buya neri isio rirabeo naribaga riokobeka chianjwa chiemeyega mweboye chigunia neribaga riobosera mbabe na masabo ale nekemanyererio riokobugwa igwa bana nyasaye ngo totigare bana nano borwire botoikere nyasaye ngo totigare tobe busa nyasaye ngo totigare nano gweko yatwekoye ribaga twarenge twakare tichuba kiri twango bogori tiabwateri musuri yari musuri amafuta maya bona no bogundo bogo tioka abana banyasaye ribaga ryo kwebo ichanga chingiya no bogundo borabeo abana ba minto bona igango tebaiga abana ba minto oyo ikire konyoro borwiro rwarire abana banyasaye erendo nyakonyore mekogoshi ona komera oragere buya osari stress omenye osukie obogimoboiga obokenya sawe itato bageire amina abana banyasaye ribagogo chakonyaro bosoku eno to koraro mosacha otagete go safu kero mokungu kero mo eno to koraro mokungu musubati otagete go safu kero mosacha nyasawe ito ni gago kuranga na gwasi ori cyanga go te korege tirianda enge njeri kwa kagete nga nobe buya abana banyasaye no bosoku ama no bogundo borabe ase chinga kichao chijogo chikomenya aso bosukwense yes bakanya bano bakanya nane birogo igoroga igakora byagure namangana makongwe kembuga mbu ekena ga kwaro kinga chinga kichako ngento kiege chinga kibono chiaelile katika familia zetu. Mungu wetu umetubariki na siku njema na sasa umetupa upepo ambao ni mwingi. Tunakuomba Baba yetu, ukiona ni vema ukausimamishe ili tuendelee na mkutano, na ukiona ni vema upepo uendelee, pia tutakushukuru kwa sababu unatusemesha tushukuru kwa yote. Sasa kae pamoja nasi na mahitaji yetu sisi kama binadamu. Hebu kaipoteze upepo huu, ukausimamishe kabisa, neno lako liendelee. Katika jina la Yesu aliye Bwana na hata mwombezi wetu. Amina.
Ikaturagenda ke Nyasaye nyirukiri nonya yarangusire nyumba kama batu yarachire ko ninde togosaba seriagwa ndi basago kosa accident bono igwa abana ba Nyasaye bono aiga karoto taigwere Nyasaye na totige tonyore kemanyereri gyokobugwa ekemanyereri gyokobugwa na karoto taigwere riogiria Nyasaye okore ngana nokugani kwayo kebungo gyeto kemerongo 25 yateba abantu baino mbaitu nemioro na abarwani baino chitwani mpakwe asesegi ebita byomochyoyo mbirere na kobokia amagombo nigo ora ikaransense obe otigarete bosa isaye yinye kebunga kamo abutu akore isato asenga keyo abakungu batana na babere mbabwate omusacho yomo bamotebye intwe abanyene ntwe nyorere endagera tokoria nechianga tokobeka korende tigalioka torokwe abakungu bao erinde otoruserie obosoku igwa abana ba Nyasaye mbwanga koigwera korengana na machiko yo monene okore korengana munoga netiaye muna mwanya bantu lakini Nyasaye umanyire korwe onyenana ingabone kero muteikwere okogani kwaye ngo gwasiori ari chiango tigare boso tigare gogwekoya nago sunjore chitukia otigare bosa na arusi chianga chiri cheri goriri nana tobegete atorusie chiri twakagerete nga nkonyara tore naende nababuitore korenda ase chinga kichirio mana nakogechwa ne chinga kichirio ndamamu ya Nyasaye ko Nyasaye nanyare koba gagotorusia chianga totige tore bosa ekebunge kyo Isaya inye kebungo kiaye kemo kyamana goteba iga abakungu mbaimoke abakungu batana na babere abakungu aba bachiero musacha yomo bamotebye musacha bono ntutoire buo ntogo gotebye twagachere nyomba yaya ndingo gotebye ngorero yanga yaya igwa abasacha bado bakongu moroje tori gotogorera yanga totage togo twagachere nyomba lakini lyo katoire chinyomba na batokwe agachera naende chianga na batokwe gorera naye ntokobai egento gyo katoga ne chinkeringa torokwe abakungu bao erindo toruserio bosoku bana abasacha bano otabeti omwege nuote neboronge samachikanya Nyasaye abakungu bano njera bare gochi olibwe ngainete otigete mukayo bwa bakebwaye kwara mutigire kwabugire nga kwanyorere bano yore mamisabu ogwanso gotononda tiganda ara koereza igwa abakungu tayare mbare nchera gocha buo abakungu 7 bonzi bibawa tenga bono tuwachirega ngani engenchende nonyana abatabi basacha nga mwato kwanya nga madamu bwakire yaya nabora nkwani onyore na akobwatiri gochibwo na Josephine neraga okwanya nere na goko mokwanya nera akobwati togo chichabono na Mary neraga goko mokwanya nera akobwati abakungu batano na babere nga bana tako na gotenyo musacha tako na gotenyo mokungu njera ko moboli erieta tako na gokemba se biasara bya ko moboli nga mami bono na kyokorokwa maete na akobwekanire omanye tobweka yana bana se inongai anitari anchorenge nigo kwaga netina yonyoro mochoko bwogo chaka go communicate nere bona munogo temena SMS yayo kora kwana ri marioka ko moboli munakorokwa ayabona manyo yinoyo manyango chabare abakungu batano na babere bonsi pibago tebyo musacha etotagete torokwa bao ryoke rietario katotagete ndotagete twagachere ndotagete togorere yanga lakini ryoke ndotagete ne rieta otoruserio bosoko abana ba Nyasaye ama ene abakungu bane tigamba ereseka tako chaka kona mina mono igwa tako ranga bana nigo bali teni gore figa 8 obugati nga bafiga 8 obumbali kwara ngo ikabare chinga otigara kore bosa onyore bana nigo kori omusacha agaro okori etabasaigo ngoye gamukanya rabana batisa nigo bana ngana achiko bakorochanye kwate metoyo korochanye kwa mutamete tabwate kendo lakini walkirere chingaki oganeti orokori etario kagara koruserio bosa ngenge chende abakungu bali torese chinga cheito amane ento bwato abakong ndo bwate mechano noroti na ayo munora bogete lakini remera ya sengeri yao ona korangeri Nyasaye akorende naenda korende musacho yana kwa moya mina abana ba Nyasaye omocha niona enda so mukungu yoro mubaraka akwara so bakomwa menyerete akwara so munacha ndegete igogo tigo musacho ona abakare munari sangu basagabo
Lisangu litigari nako baigo ogitari koro kunganyare bana hare bwa yabana banyasara ekero lisangu liri ko rwarara iko konyoro mogero otire no atore ndiko okumuko basa kongita iwa bana banyasara okirete kwanyoro kumo yoko tene negesi ya wande maminta kuna tasukali kirene kila siku to bwana nene lakini okumurene na kiwa kale bete Ikoga goteba asa manganonzi omonto okona goeta etiobo gengi niga kworokia oboriri niga kworokia obobisi korende oyo bwate omoika bwegwenwa tari kworokia obobisi abana ba Nyasaye ngomonto ogoeta etiobo gengi oyo niga kworokia obobisi nto bwachenge njogeta ase chinga cheito tokona kworokia obobisi okonyora igo kwatebi kwa mwanya irulingana dingane ilikuwa monyarwa aye wasoka kwa manyaro yonde kwa mataito basa gokwana konde terera igwa abana ba Nyasaye kwa matenga to basa konde terera nche na kwibere basenge njoro musani no odiga era gakogenda sande nero monyaro yonde nero mataito tebi yonde na kwibere asenge njoro musani okuno kono gweta etiobo gengi kwa nyoranga koro kirio bobisi abana ba Nyasaye 16 kiama na gotebanga omokungu omwesiki ni gakogenderera gosikwa botambe korende abantu abaurereria abatindi nigo bakonyora chinibo ase chinguru ingomokungu omwesiki niga akogendera gosikwa abana ba Nyasaye karo tore esikerioka munento abakungu naende nabotokondera gosikwa ando sipi ase tore inga naende bone karo tore esikentwe nabotokondera kono gosikwa abana ba Nyasaye karo konyora nga gwasokire usina so musangiririkano naboko nyarari bagali nene agotegwa tingo mongina Josephine tosabere omongina Mary tukarwange point igabu asengenjo naboko rakananga no mokungu mwesikiore asenga yao tori omokungu okona gweta etiobo gengi abana ba Nyasaye renda kenyima tako na goteba ingana linde lyonsi asemore tago kwa na lingana lyota manyeti kwa mana kwa raso mondo baka kwa matebinga tiganko erasa inche ngora tegento kieke ninche manyete toso mango egetabu kya Yeremia isano ibere ekebungo kya bitano Jeremiah 7 verse 5 Jeremiah isano ibere ekebungo kya bitano nigo gegoteba iga onchora chinchero cheino na ogokora kwaino naende mokorerane oboronge kero monto no yonde ekebungo kya bitano ingonchora chinjira chiaino na ogokora kwaino naende mokorerane oboronge kero monto no yonde tigato sikana ase chinga chita abana ba Nyasaye onya no mokungu gani gokorro musacha yara maya elina linya sara wanchere onya no musacha korero mokungu amaya elina lyo Nyasaye ara wanchere ngatokorera na maya ekebungo gya teba motige gokorera bobe omonto momenyi ore asemore nechintakana na ababoraka gosasa iga timoitera amanyinga y'abantu batari na komoja naende motige gosasima chinyasaye chingao chiria chira abarentere ogosirigwa igwa abana ba Nyasaye aiga bona onya tore na abamenya ase chinga cheito onya kore no mufanya kazi omugondo onya kore ne maybe ya nyumba onya kore no mwama tobagore tiase igagorete gosena kare magorete bona abeire kirani yaino mokorera amaya elina linga sara agoseseni ngatokorera na amaya intu asentwe ingaba kori emeremo tobakorera amaya chintakana mona babaraka tobakorera amaya elie karotora akorera na amaya intu asentwe abana ba Nyasaye to nabakoigwe biriro byaito akogwe agweni enka yawo muna bona iga okonyora ngomuntu nigorereta abana bao torereti abana ase nyumba ya Nyasaye torereti abana asugo sasima kwa Nyasaye igwa kwa mana konyoranga abana abaiga chinga kichonzi nigo kwaganeti abana bao basoma masomo amaya abana abatubwati chinsoko bataiba musasime Nyasaye abana baiga none skuru ko baira tori koranga rin skuru ki abana ba minto igwa abara ba Nyasaye tigabatigare ko ba Nyasaye na abara abense tigabatigare ko ba abense bona lyorio abana ba Israeli mbachiete gosangana na amona ba Misiri mbachiete gosangana nigo batenete imara goikekerengo ekara bambogete bagaikenseri Nyasaye bariere to mwando
inki ayo tagotenera imara mona abana bari obwate nyasago sendia mona barabu bona tuomana konyora abana go bagosomanya ne rituko rya sabato omwana one skuru akari igoire to omwana ase akogenda tari ko eguri bagari ogosasima erinde kwama no nabonga ne tio mwana ayete oyetane chike kwagokaga iga kwarete chikwende kwarete bindo mwakoreshere at least chingiya onyo mwana graduation yare omwana kwanyora ngani gotororo tokubogori chigari twagenda graduation twakora kirekemo lakini bonya saa imboyi togoteba muna bana iganga ebitabu mbire tubwate ebyo moika muna bana igantu bwate egetabu gekoro kunga parental egetabu ikega kya Bible child guidance abana banya saa no lakini no kuma onyo aro mokungu ganya mbere birenga no mwana akugora egetabu kuro message aseki igakomanya ke message ko ekwendo bookshop achiko godoro motamu ane getabu akogenda achiko soma abana banya saa egentorigereti na masomo yense torigereti muno korera abana abana bamanyire goikira abana bakorire mirimo abana bamanyire korikwe mirimo abana banyasara lakini tubarende ti bana bato bakineti ke moika bana bamanyire koimoka babere cisiorori jinga kiti nariyo bwatari bagota gatego sasi manyaso itobuja onyore ribago isaranse kanisa lakini nigo isaranse tore na mariga mange o isaranse tore ne birengera rie binge asinge nteja abana baho bari kwa kineti abana banyasara chisemi kwa bata na banyagitari bare chisemi kwa bata na basigari bare kwa bata chisemi ne chiprovince bare lakini chiprovince chitamu manyeti nyasaye chiprovince chigandra toko nyuko ka abana banyasaye na mabera manene ekerotarera abana bawe njere yere ndonge nyasaye nigakurire agototebya ko rwase gitabwe kigakya Yeremaya ingeka tutakorana na maya ekero tutainyora ne tokorera aba mintari togane titokorebu abana banyasaye goikanya sa tutige arusyo bosibwaye ko rwase tore igwa etogo tebaiga tigatuike nange asinge nje yokorera abana muna bana iga barabake abatura abake bona tubwata abana bana banyasaye tigango kandi omwana oyo igo bwata utagete kwerarera nyasaye tago kwa morembe rero omwana ne chinjira chingiya omwana onye no kogosogosire abana banyasaye suno mwana suno endorose onye tato mwaba onye mwana ogosire aje bona tato mwaba gagocha momonyerane omwana morageri obokima igoto toito omwana karenchara mwanda grande tukerio mwamagenali aragere buya igote bibana chise cyarire mwashikire birango emirango yonse mubeke kona moko musonare mu mwaka asago kwa igwa basaje nino mogo ito mwana nenda mwamu mubwata bakungu iro mamo minto nkine tirakini gaki I wish nare ngande ga igategerera akibona ngokora mamo mintaga nsuna nsuke yanga igasini nabakora munarenge gonsuna igarenge kondo mungusa iga omana kombwato kanabu ganse ngamege abana banyasa mama nogo igwete gose mamo minta kando mandu siyange yankoro kina bakora maino ko ruando meteje ndo mwana mbaka bone gabana banyasa mamo minto ni garenge ko gotomo gende duka ogo tabinta gete ominyoka bakeduka ogo ndorete sabuni togwesibe mamo mana gotena isiko tengere duka na manyete duka na rege o mana gupima muno kogenda ayo muno go ikanchero go tuga maigo chore na ndene tuaga chore chisitiga muchinga kichiri tuaje na chore yabade yariru na takun boko memore tari bana mogore tenyu mobega tenyumba omwana yanya ko rusyo chaka kono gotakuna bitamta mu bire nyumba omwana mwali ya maino gakomara wachaka kono koire menugura abana banyasaye muna bona gana batabatinga ngo bameninda kaliyo go mune amwana wose ne babande bakare Dubai abande bachire Israel abande bachire America bona nabyo bidiyero birengera gocha maino aheri otago nche kyali ngo eriyo bali go kanya maina ayo abe bujora araje keliero abana banyasaye abana baminto kwanyaranga abana ni go korre ntere tari endonge omwana okina kariri ondega abugo tukosa omwana atamanye tige ntago kora igwa naende tigato saberimo biyamo nyasa senge nchiyo bijabwawo wato sini naboto igwete to kwaneri ngana lya singi twatigeria matukabere to rwaso muchuye go keroka nyasa itokolene naende bono yaikere gati noga netinga nando to tweri embura omana none onye gokoranga nere biya abana bawo to kwaneri nganeri yeso minto na bogo to aribaga naende gokora nere biya to ekegu kiembura omana none nande na botoka na kuribaka na kuritoge geta lya singi nchamba ya gwato koreire bwana kora munoga neti nzebura ibwana kwa Yesu Kristo oromorende to twasabire amina.